Сбӕрӕг сты Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреаттӕ. Номинаци «Поэзия-йы уӕлахиздзау сси Гуыбыраты Зӕлинӕ. Конкурсы архайдта йе мдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Время не вернуть», зӕгъгӕ. Номинаци «Драматургия-йы» та хуыздӕрыл банымадтой Дарчиты Хетӕджы пьесӕ «Адӕймаг» у ирон ӕвзагыл фыст. Премийы лауреатты сбӕрӕг кодтой республикон къамисы ӕмбырд. Амыдта йӕ Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тугъанты Ларисӕ. Ацы аз преми райсынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой дӕс адӕймаджы. Сӕ уацмыстӕ фыст сты куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл. Уыдонӕй цыппар куысты сты номинаци «Поэзия», ӕртӕ куысты сты прозӕйы ӕмӕ ма ӕртӕ куысты та драматургияйы. Алы номинацийы дӕр сбӕрӕг уыдзӕн иу уӕлахиздзау. Республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕн куыд загъта, афтӕмӕй, хъыгагӕн, ирон ӕвзагыл фыст цы уыд ӕрмӕст дыууӕ куысты. Фарстайыл хъӕуы архайын, цӕмӕй уавӕр аива. Ӕз дзырдтой, уӕд фыццаджыдӕр.